Психиатрийы ӕмӕ неврологийы националон иртасӕн центры дӕнцӕгӕн хӕссынц Цӕгат Ирыстоны фӕлтӕрддзинад наркотикты ахӕсты чи бахауд, уыцы адӕмы реабилитацийы хъуыддаджы. Бехтеревы номыл медицинон центры специалисттӕ нӕ республикӕйы фӕллойадон ӕмӕ социалон реабилитаци нымайынц дӕнцӕгӕн хӕссинагыл. Уый тыххӕй радзырдта антинаркотический фронт Алании ӕхсӕнадон иугонды советы минӕвар Юлия Душкина. Наркоманийы ныхмӕ къамисы радон ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Наркотикты ахӕсты чи бахауд, уыдонӕн реабилитаци барвӕндонӕй ацӕуӕн ис Хохы Санибайы реабилитацион центры. Уым ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ, уыимӕ ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы иннӕ регионтимӕ. Къамисы уӕнгтӕн Битарты Вячеслав бахӕс кодта, реабилитаци чи ацыд, уыдонӕн куыст агурын. Уыцы фарстайыл бакусын хъӕуы куыстдӕттыны комитетимӕ иумӕ. Уый у сӕйрагдӕр фарста. Ӕмбырды ӕрдзырдтой ӕхсӕнадон организациты ахадгӕ куыстыл дӕр. Риссагдӕр фарстатӕй ӕрыгон фӕлтӕры хсӕн никотинӕмхӕццӕ буаргъӕд снюс кӕй парахат кӕны, уый. Уыцы хъуыддагыл закъоны бындурыл сахадын Битарты Вячеслав бабар кодта наркотикты ныхмӕ къамисы сӕрдарӕн. Снюс чи уӕй кӕна, уыдоны хъӕуы закъонмӕ гӕсгӕ карздӕр ӕфхӕрын, фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Мидхъуыддӕгты министрад та хъуамӕ бакуса ахӕм цаутӕ ма руадзыныл.